ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuat. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, eksakto alas 8 din pagkaaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, gamit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, gamit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, kung padungin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padungin man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo! Smart ang kaldero! Smart. Ang galing for everyday! Aron
yan pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to top. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Kidney Care time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, masakit din ang jikod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound. Nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung kidney care. Pag-ihi ko, malaramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEF. Owned and managed by Nikki Charmaine, Bradiel Alfilor. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Asinlatika ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asinlatika ni Philip Paracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos, pit sa 30 na kita ka na bulan na Hulyo. Aldaw po kita na Miyerkules. Banya to sa lado technical, si Chabe na obra, duman sa transmitter, si Engineer Abelin Dontoralio, asinman si Tony Matic Saison. Di daw kita sa pinagsasabing Nutriban Republic na sa tuyang nasyon.
Pagali ki Miriam, sagkod ki Robin, ana trahedya ka na constitutional decline. Sarong dekada ang nakaagi poon ka na pamayuan ni Miriam Defensor Santiago sarong kumbaga huwaran modelong constitutionalist, international judge-elect sa International Criminal Court at sinmay Doctor of Philosophy sa Juridical Science sali sa University of Michigan, na Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes and committing ini ana iyong panganot na tagapagrepaso kan mismong pundasyon kan satuyang lay ana konstitusyon kan Republika kan Pilipinas asin makoda kan pangnasyon na lay. Sa madaling tataramon ini ana gatekeeper kan mga pagbabago sa tuyang konstitusyon an pinakabanal na dokumento kan sa tuyang soberanya. Unya na 2025 ang parehong committee ang pinamamayuhan ninda Robin Padilla sarong dating action star na mayong track record sa jurisprudence, mayong karanasan sa legislative drafting asin ni mayong law degree. Kung si Miriam ang sinagsasabing walking constitution, si Robin iyo ang naging na simbolo ka na wandering confusion. Dati ang mga pagdangog iyo ang garo constitutional colloquium. Unyan garo improv workshop o improvised workshop. Kung kaidto ang mga deliberasyon ang nakasandal sa constitutional law, legal theories and comparative jurisprudence, ngunyan ang nababahiran ka na personal na pagtubod, emosyon as in folk nationalism na mayong matibay na batayan legal. An pwesto kan committing ini an bakod sa nang pag-adalan an panukala o mga proposed na pag-amyendar sa konstitusyon kundi siguraduhon ana anuman na pagbabago asin magsunod sa proseso sa irarom kan Article 17 kan 1987 Constitution. Sakop man kay niya na pag-aadal sa mga koda o codified laws sa arog kan Civil Code, Revised Penal Code, Family Code asin iba pa na pundasyon kan sa tuyang legal system. Sa irarom ni Miriam, kada mungkahi ang nagaagi sa rigorous scrutiny. Sa irarom man ni Robin, nagaagi ini sa TikTok level rhetoric. An inaapod na revision of codes ngunyan anday naman na dapit sa lay kundi sa pagbaba ka na pamantayan paghali sa rule of law pasiring sa rule of personality. Asin malinaw na inian na bako sa naman personal na pagkabigo kundi inian collective regression. Nilan sa tuyang pagboto basado sa paboritong artista an bako sa kwalifikasyon pinili nyato na tagapangataman kan konstitusyon iyon magin tagapaghatod nin chap-chap na resolution sa ngaran kan pagbabago. Si Miriam iyon pinaghubog kan sensya kan leasen pinanday kan pan kinauban na pagbisto. Si Robin ang produkto kan popularidad kan celebrity politics asin ang sistemang mas pinapahalagaan ang kasikatan kisa kadunungan. Kung dai ini o kung bako ining ehemplo kan constitutional capture as an erosion of institutional integrity dai na nyato aram ang kahulugan kan kreses. Bako man ining basta isyu kan tao, ini an isyu kan institusyon asin labi pa kayan ini an panalmingan kan mga piniling leader. Elanta sa tuyang o sa tuyang pagbuto kan hababa na pamantayan iyon binaba manindaan pamantayan kan pagbilog kan revision kan sarong lay an kahaputan kaya pa nyatong iahon ang diskurso o mas pipilo yung paman nyato ana slambok kaysa konstitusyon. Yan ang pagkakaiba ni Senador Miriam Defensor Santiago ang dipunta kisa ki Senator Robin Hood Padilla. Nabaga na udabas ang kamuwang-muwang na senador siton pag-abot sa lay. Kaya magatios ang mga Pilipino kung napili nindong senador kumbaga bungi.
narasan na kan kasikatan, kaya magtios man kita. Kung ang mga senador tan, iba pulong o anisip. Ngunyan, nagluluwas na po. Ining si Senador Bam Aquino, saka si Senador Kiko Pangilinan, mga kiko-kiko man, kana presenting administrasyon kana Senado, duman sa Kongreso. Uminiba naman sa majority black. Ay ano nang buhay tayo ni kundi ini mga pansadiring interes naman iniisip kay ning duwang ini nanganing maambunan man kan pork barrel na ni ba mga sabing budget insertion. Kumbaga ma-insert man lamang sinda matawanin dakulang budget, bilyon pala na ni tinataraong budget digdi sa mga senador niya to na makairakan mga Pilipino. Kaduman sa zona kana sa tuyang presidente, ano daw, totoo man daw ang mga pinagsasabi niya, kadakol po kan duda kan mga itinataram kan sa tuyang presidente. Natungko sana itong 20 pesos na kada kilo kan bagas, hain, sabi kan sa tuyang mga kababayan. Tapos ang presyo kan paroy nagiging 9 pesos na sana, nagpaparababa baga. Anong klaseng mga programa ka na gobyerno sa Department of Agriculture? Yan po ang hinahapot niya to sa mga yaon sa Department of Agriculture. Ano taday napapakarhay ang mga programa kana di samantalang kinaputan ng ani kana sa tuyang presidente ang pagiging secretary kan Department of Agriculture kan mga nagtalikod na aldaw mayo man po bagang nangyari inotil man giraray kumbaga day naiaangat ang pagbuhay kan mga nagtitios na mga paraoma digdi po sa satuyang nasyon. Kaya pagpapara sabi-sabihon kan satuyang presidente na magin 20 pesos ang bagas, kalukuhan. Yan po ang sabi kan kadaklan, kaput na yan kung digdi sa buhi ang pinagsasabi kan satuyang presidente. Patunayan ba kung puro sa na hausyaw taram, ako mas binsido pa nga niya ako kan ang presidente si dating presidente Rodrigo Duterte pag tinataram ka ito ginigibo. Ngunyan ang nakapalibot ki Presidente Bongbong Marcos halos gabos baga gusto magkurakot. Centralize ang korupsyon sa gobyerno, yan po ang katotohanan dyan. Tapos ang mga proyekto, mga malasado. Kaya na nga ni magparasagin-sagin po ang satuyang presidente. Although kita day man nagkukontra sa iyang administrasyon, kaya lang sa naobserbaran ta sa dalagan kan sa iyang paggogobyerno. Palpak man giraray po bagaan mga nangyayari. Kung may mga kapalpakan man si dating Presidente Rodrigo Duterte, mas nga naan kapalpakan kan sa tuyang presidente ngunyan pong panahon. Tan nakapalibot sa iya, katubuan, mga palpak ang desisyon. Yan po ang katunayan kaya na pag-abot sa kwarta, personal na interes, iyo po bagan ginigibo kan ibang mga congressman, senador. O isa yan nasasakripisyo. So kadakla ng mga Pilipinong nagtitios. Dahil man sindang pakiaram kayan. Basta sinda hayayan buhay duman sa Kongreso at Senado magpara pasiriram-siram. Kan kwarta kan mga namamanwaan. Hali sa buwis kan mga nagtitios na Pilipino. Yan po ang katotohanan dyan. Kung talagang totoo sindang maserbi sa mga Pilipinong nagtitios. Ang sabi ni Mayor Lene Robredo, kana siya na Vice President pa kan sa tuyang nasyon itong nasa laylayan kung may pagmakulog sinda ano taday ninda tabangan ba kung pansadiri sa ng interes an sa indang mga kaisipan ini po ang makulog sa buot kan mga namamanwaan na Pilipino nasagkod ngunyan maluyan pagtubod sa sistema kan paggogobyerno digdi po sa satuyang nasyon. Dapat pakarhayon ang sistema. O, ang mga embelto sa droga, nagpaparadakol na naman. Kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, deta sinusuro, kadakol kan natutukhang, daan ba talaga mga embelto man sa illegal na pagbabariwas ng droga, pagpapabakal. Pero takot ka ito na paradakol, kumbaga ang mga embelto sa droga, pero ngunyan, ay naglalala na naman po ang sitwasyon kan sa tuyang komunidad.
Nagdadakol na naman ang mga nagbabariwas kan illegal na droga. Kadakol po bagang mga nadadakop na naman. Mayo ng pagkatakot ibang mga kababayan niya to. Tapos ining sa online gambling. Ano taday lamang niya nasambitan duman sa iyang zona. Samantalang pinagdidinunsyar kan simbahan katoliko ang mga online gambling na ini. Kuwasa, pinagdidilinsyan po ka na gobyerno, na ibang mga opisyal, mga sugal. Yaon po dyan ang katotohanan. Kaya dahil na nga ni magpara saragin-sagin. Masupog ka mo sa sadiri nindo, ano ba mga paslo man sa puder na mga politiko. Yan po ang katotohanan dyan. Dahil na pagpara paikuton ang payukan mga Pilipino. Ang kausakan kapag tiusan, ang rampanting korupsyon sa gobyerno, iyo po yan ang saro sa dahilan. Ano ta, dahil makontrol kan sa tuyang presidente, kan mga yaon sa gobyerno, nagaano ang commission on audit, na nakakarulusot po ang mga maanumaliyang transaksyon sa gobyerno. Kuwasan sabi kan iba, man kaya nga kuwa man. Yan po ang problema kana sa tuyang gobyerno ngunya ng mga panahon. Kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kadakol po siyang mga magagayon mananahaman, although kadakol man siyang naipagadan na tukhang. Pero dahil niya pigninigaran, ngunyan man, sigan lilikad kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang presidente sa mga nangyayari. Inaamin man baga ni dating Presidente Rodrigo Duterte kung ano ang sa iyang ginibo kan mga panahon. At least tataw mag-amin kan sa iyang ginibo, although sala ito o tama, inaamin niya. Pero ang nangyayari po ngunyan, dakol kan mga nagpapara sagin-sagin. Ining Bicolanong kababayan tang Senate President, sa Roman ini, nagpapara sagin-sagin. Pero kumbaga kasabwat man siya sa likod kan mga kalukuhan sa gobyerno. Ining si Speaker Martin Romualdez, haloy na po, baga subok naman. Ining talagang pag-abot sa mga kalungkutan sa paggugobyerno. Yun po ang katotohanan dyan. Kaya dawa pinaano kung ang mga nakapalibot sa tuyang presidente, mga koruptuman, ani ba? Ay di maasenso ang Pilipinas ta kan panahon ni dating presidente o dipunto na Ferdinand Edralin Marcos, isa yan nagrout sa iya. So mga nakapalibot baga. Pati nga niyan sa iyang esposa, nagluwas pa sa pangaran na iyo man sa nang nagraut sa iya. Na maluho. Iyo po yan ang problema o. Digdi man baga, maluho man ining si First Lady Lisa Araneta. Dapat mag-isip-isip po ang mga namamanwaan na Pilipino. Kumbaga nahiling, so karahayan kan pamilya Marcos, kan dipuntong Presidente Ferdinand Marcos, so mga nahaman. Kaya lang, dakul man ang mga kalukuhan na pinag-ibo ka ito. Ingon yan, mas lalong naglalala ang sa iyang aki. Kung sa kalukuhan man sana, dakul na naram ka ini. Sabi kan iba, nakatangad ditun. Kaya ako po minsan disganado sa dalagan kan gobyerno na digdi sa sistema kan paggugobyerno sa nasyon Pilipinas. Oy kasod mamampalan sa ginibong sesyon regular ka na sanggunang panlungsod kan Iriga. Iba pong mga konsyal ang absent, si representative kan NCIP, si Honorable Cabria absent.
Si Honorable City Councilor Boboy Guevara, absent. Si Konsyal Ros Orolpo, absent. Kadakol po kan absent ng mga konsyal kasudma sa ginibong sesyon regular. Kan sangguniang panlungsod, ay ano na yan? Pa sana nagahaloy, sige na absent nindo. Dapat tawan ninin mga pag-i-stricto. Sabi nga ni kayan, arog kan dyan sa banwaan ka na buhi. Ang ginigibo ni Vice Mayor Christian Etsepari, ini-enforcer niya na magpaliwanag kung nag-a-absent ang mga konsyal. May obligasyon po kamo sa sanggunang panlungsod kan iriga sa mga namamanwaan. Bakong magpara saragin-sagin ka mo, tapos bakong mantultul ang pagserbi nindo sa mga taga-iriga, sa mga irigenyo ay inda mga inotil man ang ibang konsyal na ini. May mga obligasyon po kamong dapat gibuhon pag-abot sa sanggunang panlungsod. Magpartisipar ka mo sa mga deliberasyon, ano ba dyan, mga committee de silensyo. Minsan mas maray-ray ko pa yun si Konsyal GM Grimaldo saka si Konsyal Jorel Kaayaw. Pero ano bang mga konsyal dyan ay indaman siya na kung anong pigigiribo. Ako na-obserbaran ko dyan ang mga konsyal na mga nag-perform kan sa indang trabaho. Nag-attender ako kasudma itong pinag-uurulayan duman sa sanggunang panlungsod kan iriga man nungod digdi sa mga habal-habal ng mga door-to-door yaon duman ang representante ka na LTO si Chief acting Chief kan LTO Syudad kan iriga si Glenn Mancera. Taro sa pinag-urulayan ninda ining mga door-to-door, masakit kalaban ang mga door-to-door. Ang problema palan kay ini, mayo man record ang LTO actually. Pag-abot sa mga konpirang mga unit ang nagkakayod sa door-to-door. O kaya pirang unit ni na motorsiklo ang yaon sa listahan kan LTO, digdi po sa siyudad kan iriga. Tapos nag-i-riwal na nga ni pati ang Trimobile minsan kakompetensya bagayan kalaban sa mayo man mga prangkesa. Samantalang sa Trimobile may mga prangkesa. Ini po ang problema digdi. Tapos kung igwa pang mga remalaso man naka-insured sa indang pasahero. Kaya ang dapat niya magibo kay ninin paagi ang local government unit. Siyempre, sinda bagaan nakakasakop kan arog kaining mga bagay, kumbaga may ordinansa na dapat gibuhon ang gobyerno lokal o ang sanggunang panlungsod. Bako man gobyerno lokal ang nagigibo kan ordinansa. Ang sanggunang panlungsod. Ang Committee on Public Utilities kung ano ang sa indang magiginibo sa bagay na ini. Pag-abot sa mga habal-habal ining door-to-door, dahil man po kayang kontrolon ka na LTO ang mga nagdo-door-to-door na ini kunyan ba kayan siyempre re-restaurant sa indang motor dahil man masabi na kami nagdo-door-to-door ano ba pati mga pambanggi bagayan nag-ooperate yan po ang dipisil digdi kaya dapat igwa kita ninlay ordinansa ang lokal na gobyerno kan iriga ang gabos na mga motorsiklo digdi sa iriga. Ang pinakakunyan nga kan sabi ka na LTO sa paagi ni LTO Chief Glenn Mancera na dapat ngaya maggibonin na paagi ang LGU. Kami ngaya sa LTO dahil man yan kayang kontrolon pinagsasabihan ko nga sinda na kumbaga maggibon lugod in Riders Club tanganing ma-identify kung isa ang nagkigibonin kalukuhan na mga door-to-door.
duman nga ni da sa Sorsogon, no? Dahilan ka na may asosasyon, may organisasyon itong mga habal-habal na trace. So, habal-habal na igwanin pasayrong linupigan. Pero ining mga arog kayo ni na mayo man grupo, mayo man asosasyon, siyempre masasakitan maski ang LTO na lapagon kung isa yan mga nagigibonin kalukuhan ng mga trimobile o kaya motorcycle driver na mga nagdo-door to door. Kaya ang pulis may listahan man kan mga igwanin sa diring motorsiklo digdi po sa siyudad kan Iriga. Tapos napag-ulayan pa po duman yaon man ang representante ka na Bureau of Fire Protection, si SFO 4 Borja, asin man si SFO 3 kayo dito, si Mama Hazel Albaño. Lapit digdi sa mga nagtitinda po nin binuti-buting gasolina. Sa igwa palang digdi sa siyudad kan Iriga na mga nagtitinda kay ito bagang mga binuting gasolina. Ang problema dahil man may enforce an lay o an pagbabawal sa pagtitinda kay ni tamayo man nganing ordinansa an lokal na gobyerno. Arog nga kan nangyari duman sa San Antonio, Iriga na kung dahi pa ngayang kasulo, dahi pa maaraman na suginikanan kan kasulo itong nagtitinda nin buti-buting gasolina, igwa pala ni stock. Kinumpiskar sa mga kunyan gasolina. Kung diyan gustong sabihin man kan Bureau of Fire Protection, may order na da na kumbaga ko ahon ang gasolina pakinabangan kan ano yan kan Bureau of Fire Protection kundi illegal man giraray po yan maagi yan sa proseso. Maray kon itinao na sa Indo deed of donation na gasolina pero basta sa nanindong kukuon gagamiton pwede po kamong kasuhan kayan. Sa paggampang ni Attorney Nonoy Wapirina, ang City Administrator, ay dahil yan pwede. Pwede nga kamong baliktadan kayan na kinumpiskar nindo, mayo man kamong diretso na magkumpiskar kan bagay na yan. Yan po ang dipisil kung arog kayan. Kaya dapat mag-ibo talaga nin lay. Nagaroy pinapasa kay Mayor Rex Oliva ang desisyon dapat sa mga pinagkukumpiskar ng mga gasolina kaining mga nagtitinda ni na gasolina ng mga bote-bote. Mga tingi-tingi. Pero dyan po sa ano yan, Banwan kan Pulanggi, may ordinansa naan lokal na gobyerno kan Pulanggi, pinagbawal naan pag titinda ka itong mga buti-buting gasolina. Okay lang yan, pero kung ma-stack kaya, delikado po yan. Kung dahil man niya ito minamaw o tigwang mga aksidenteng nabugtakanin kalayo, so stackan kan gasolina. Saka masakit man i-prove. Sabi nga ni Attorney Wapi, baka nga sumabi, kinulayan man siya nga ito, baka umantong gasolina. Tubig man siya nga itong nagkolor gasolina. Kaya ini po ang dapat may ordinansa ang syudad. Tanganing may diretso na kumpiska ron ini pong mga nagpapabakal nin mga buti-buti nin gasolina sa indang mga paninda. Takol pong napag-urulayan sa sanggunang panlugsod ka na Iriga kasuod matapos itong commendation kay Governor El Revillaferte bilang kunyan senior deputy governor sa Southern Luzon. Nangan ini pong liwat na pagkakailihir ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat bilang liwat presidente ka na Vice Mayor's League Camarines Sur Chapter. Sabi nga ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat ngaya abok ko na kuta kundi nga si Governor El Rey dahil baga ngaya ako pinahabo ta ako ngayaan gusto pa man giraray na magin
Vice Mayor's League President digdi po sa probinsya kan Camarines Sur saka kung ako ngayon habo ko na magastos personal nga kwartaan ginagastos ko pag abot sa mga okasyon kan Vice Mayor's League digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Pero estimate ko igwaman pundong itinataw si Governor El Rey. Alangan man ngod ay. Para sagin-sagin ta dawa turog pero ming agkulog abulsa. Ayan, antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Sa mga naghahanap, may masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Irigas Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Irigas Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw na Irigas Best Food House. Irigas Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Irigas City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Irigas City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charming Brondial Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Irigas City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. This program is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa
DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 40 minutos sa makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Iguan na lang kitang 20 minutos na natatada sa ikaduhang porsyon ka na sa tuyang programa. At yan, masunod po ang Kaso Reco 3. Sudma nakamati na naman in brownout and Peder 1, Peder Purgad to. Oy, belated happy birthday palan ki Pasising na sa tuyang amigo. Wishing you all the best and God bless you, sir. Babasahon ko lang po ining pinaluwas ka na Nutriban Republic. May mga zona na nakakaantig, may mga zona na nakakatulig, pero ining zona ngunya na 2025 para garo ka man sa nang pinaga-istoryahan kung kan na sarong kontraktor na may PowerPoint mentras na nakalubog ka sa baha. Bako ining zona kan sarong estadista, saro ining technical report na mayong paninimbagan. Listahan kan proyekto na mayong historical reckoning asin pano nin future tense na garo mayo kitang diretsong haputon. Hain itong mga ipinangako nindo ka ito. An kadakol na ipinagpapadago sa dakul na mga pinapatindog pero dikit an na ipapatindog asin mayo ni sarong pinanimbag. Sinabi niya magayon ang buhay. May dialysis, may transplant, may ayuda, may blood control. Pero bako man taon-taon
naman niya ining sinasabi. Pinantras na binabasa niya ni script dakol ng mga Pilipino na binabaha na nilulunod sa utang, kinakakan kan disinformasyon asin piglulutos sa diring mantika kan inflation. Mga malinaw na katuninungan enot Freedom of Information Bill asin constitutional na reforma mayo ni sarong linya dapit sa Freedom of Information Bill na pinagsusulong sobra na sa 2 dekada ang pinagahalat kan mga namamanwaan para magkaigwa kita nin diretso sa impormasyon asin pananagutan sa gobyerno. Ni bako man asin daiman sinambit ang charter change. Bako man dahilan ta ini an importante kundi dahilan ta aram asin delikado ining pag-urulayan kun mag-abot sa paglimita kan diretso kan presidente o paghali kan political dynasties. Pangadua, dinastiya katarungan asin korte suprema mayong pasaring sa sistemang nagpapakusog kan nagkapirang pamilya. Mayong acknowledgement na igwang judicial capture na saro sa mga pinakamalalang huma sa demokrasya kung sain ang mga husgado iyon nagiging tagapagtanggol kan mga nasa kapangyarihan imbes na tagapagpataw o tagapagpasimbag. Pantulo, budget insertions sa transparency sa gastuson. Kung seryoso siyang habukan pork barrel, ano ta, daiman lamang niya pigbatikos saan 142.7 billion pesos na insertion na pinag-amin mismo ni Senador Chis Escudero. Kung mahal niya ang disiplina sa budget, ano tamayong commitment na gibuhon mandatory na itemized public reporting kan lambang proyekto. Ano tamayong sinabi na isa sa publiko ang lambang bid term, unit cost as an implementor, bako daw yan ang tunay na reforma kung seryoso sa anti-corruption. At yan ipapadagos po niya to yan. Report! Nasa linyaman si Karon Dangatan, pasok. Salamat, Pangandang Philip. Formal ng bukas sa pagsilbi sa publiko ang San Jose Partido NBI Clearance Satellite Tracking Center katapos ng inauguration at unveiling kani kan nagkalisod na simana ang seremonya ping-atindiran ang mga haralantaw na representantes ng National Bureau of Investigation o ang NBI Regional at ng Provincial Office, Officialis Lokal, Head, Line Agency Representatives, Barangay Officials at iba pa. Si Alcalde Gerald Peña, iyo ang nagmaikot na haling mairanig ang service sa pan-satellite office sa mga residentes po sa nakan sa iyang banwa, kundi pati kan iba pang lokalidad sa bilog na partido area. Ano tara ni Peña na nakulang melot gastos sa lado kan mga constituentes sa 4 distrito ang pagkakaigwanin sa nga kan mga opisina ng gobyerno mismo sa banwaan. Ini nakulaon na din tayo sa mga rayong lugar urog na sa mga coastal areas. Online ang transaksyon sa NBI Satellite Office ini pinapamahalaan kan tanong personahe igan sa opisina provincial sa ini. Ang lokal na gobyerno kan San Jose Partido ang nagkaltagman ni apat sa backup staff para man sa mga kliyente tuman sinabit ng lugar. Yan po na ang katuyang dagdag na sa Salnado Lokal Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva. Report! Salamat Karon Dangatan sa mga heras mong informasyon. Papadagos niya itong manunungod sa naging laman kansona kana sa tuyang presidente. Alagad nagpaluwas man ang New Triban Republic nin pagtuyaw. Pangapat, online gambling. Mayo ni isang tataramon dapit sa problema ka na banwaan na dikit-dikit na nagraraot sa mga hoben sa pamilyang Pilipino sin sa mismong kredibilidad kan financial system. Pirang beses nang pinagsambit kan Senado ang pagdakul kan digital gambling sa e-wallet platforms, pati kan mga kasabwat na sindikato sa laog kan nasyon, pero sa iyan suna garo mayong krisis, mayong bangungot, pero mayo siyang aram o baka
habo sa naman niyang banggaon ang mga nakikinabang. Panlima, hustisya sin paninimbagan. Mayo man lamang pinagsambit dapit sa mga pigplantsyaranin kaso sa International Criminal Court. Mayong linaw kung paano paninimbagon ang mga maanumaliyang opisyal, kung paano padagos paggamit kan confidential funds sa mga opisina na dapat magkaput kay ni. Tuninong siya sa haloy ng pangapudan. Kan mga namamanuan para sa transparency and audit kan mga pundong ipinapasar sa Kongreso sa irarum kan lump sum appropriation. Rhetoric without ethical leadership. An makulog pa may mga pahiyaw-hiyaw na masupog man kumo sa tao kansona mientras na kahampang niya ang mga kakutsaba sa pangabon sa insertions. As in, kaput na yan ay kahambugan. Makusa ng mas nadadapat anapot na si Isay daw talaga ang dapat masupog. At yan, ipapadagos po niya to yan. Report! Nagbabalik si Karondang Atan. Pasok. Salamat, Karondang Philip. Kaing katuruhan kung madadagos ang nakatalaan na barangay at isang guli ang kabataan election o ang BSKE sa Disyembre 1 ngunya na taon alagad ang selection ng election o ang Comelec. Padagos ang pwedang pag-andam mahala ngani sa pupunan na ngunya na Agosto 1 at sa G. Ngunya na taon ang voters registration. Ang dahilan, ikwak sa rong bill sa Senado na maostabakan sirilian hari sa December 2026 dapat sibuhon sa October 2026. Sabi na election officer Atty. Michael Pulga, Sidon, pamayatan sa Minister Kalinada, sinabi pa ito ang bank resolution ang tendang opisina sentral ay padagos ang voters registration managusman o daig ang BSKE nganing terming nakandam sila. Kaya iba sindang biniglimong preparasyon, alagad Mayo sindang magigilibo. Konfirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. ang bill nganing baging lay at ibang opisyalis sa barangay kan sabi na pabor sinda iuktaba ang BSKE nganing matapos siya ang nakaprogramang proyekto sa barangay. Alagad sa ibang aspirante nagsasabi na iba ng dating inaprobaran ang Korte Suprema na pagsibido na ang pag-uktaba kan sirilian sa barangay. Dating ligakan barangay at ng Konsyal Fidel Castillo kan sabi na posibilitas sila ang bilis na maaprobaran ni Marcos Suli sa iba ng nainot sa desisyon ang pinakalantaw na Korte sa Nasyon na dapat sa ina pagparoktaba ang BSKE at protestong bill sa Senado. Igtutulod ng ibuhon apat na taon ang termino at spesyalis si barangay alagad pwedeng mag-eleksyon mansang sa SK Sarong Termino. Yan ang kapiyang mga restak na pareta sa nadulupan kabarkada Karonda. Jonathan Oliva, reporting. Report! Salamat, Gerara Itabi Karondangatan sa mga dagdag mo pang informasyon. Sa kada pagpalakpak sa bulwagan ka na Kongreso, mas namamatean ka na namamanuan pagkakahiwalay kan liderato sa realidad. Sa lambang sambit kan tabang, mas lalong naglararom ang hapot. Si Isay talaga ano talaga ang tabang na yan. Garo kaya makuuman para sa tuya. Mayo siyang sinambit sa legacy kan sa iyang ama sarong diktador na pinalayas kan mga namamanuan pero dikit-dikit na binabrand ngunyan bilang bayani. Mayo man na banggit sa mga ginadan sa tukhang sa mga nawalat sa pandemya o sa mga pinatuninong kan estado. Bako ining simpleng pagkulang sa ruining tuyong pagkakait kan kasaysayan. Sabi nga ni Kayan. May bahagyang pagrahay. Iyo, pero sa nagkapirang aspeto may mga dikit na improvement hali sa nakaaging administrasyon Duterte. Mas marahay ang tono. Bakong puro lamuda, mas structured ang delivery, may dikit na disiplina sa
pagtataram asin estelo. Pero sagkod duman man sana, ang content iyon parehong estelo, kan build, na mayong audit kan dating mga palpak. Ang prinsipyo parehong strongman politics, pero naka-Amerikana asin nakangisi. Ang paggamit kan diretso o kan poder, nagtitinir na centralized asin exclusive asin bakong participatory. Kung ang benchmark mo, iyon pinaka maraot na klase kan paggugoberno, madaling masabing marhay pa ini. Pero bako man na napakababa man kan ambisyon kung an sagkod ngunyan masa marhay kaysa kay Duterte sa naan target kan banwaan. Ang tunay na state of the nation sarong banwa na pinipirit magngirit alagad nalunod sa baha sarong nasyon na sinasakal kan sa diring gobyerno, mientras na tinatawan in discount voucher ang lugad sarong leader na marhay magbilang nin proyekto pero dai tataong manimbagan sa kasaysayan. Sa huri ini ang inaapod man na technical populism. Gobyerno na abala sa metrics and bullet points pero iwas sa prinsipyo. Gobyerno na marhay sa infographics pero maluya sa integridad. Sabi niya bagong Pilipinas pero sa parong sa itsura sa tanog lapa man giraray asin bulok ang sistema. Yan lang. Pag-arog na po kayan. Yan ang pinaluwas man kanyo Triban Republic. Digdi sa Pilipinas, igwang Nyo Triban Republic. Igwang Province of China, Republic of the Philippines. Malala na po ang nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Sagkod na pirming arog kaya ng mga leader niya to. Abang sisiram, abang hahamis magtaram. Kung may sona na kongreso, igwa manin soka sa syudad, igwa manin sopa sa probinsya, igwa manin soma sa mga banwaan. Soma total, ano ang nangyayari? Yan po ang hapot kan sa tuyang mga kababayan. Ang pinakasoma total, nakasimbagan kan sa tuyang mga kababayan, hain ang mga mahahamis na pigpaparatararam nindo sa mga soma, soka, sopa, asin sona. Yan po ang hinahanap kan mga namamanwa na Pilipino. Ang tunay na pagbabago kung igwaman. Bakong puro sa nahaw siyaw taram, mayo man sa gibo. Kadakol na pong itinaram kan mga politiko, kan mga leader niya to na kumbaga dayo man nagtuturugma, nagayo ang iba sa indang mga itinataram. Mas maray panganing dayo na sinda magparatararam, magparapromesa, kaysa magparapromesa, mayo man nangyayari, puro sa naman kahaw siyawan. Nakula pong sampaling sa integridad, kredibilidad kan sarong leader ang mga arog kayo ng bagay. Dapat mag-isip-isip po ang mga leader niya to digdi po sa satuyang nasyon sa mga nangyayari ngunyan pong panahon. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Saan hapot po ngunyan kan mga namamanwaan, hain ang mga pinagsasabing yan na bagong Pilipinas. Mayo man bagang nababago sa Pilipinas, mas lalo nga ning nagpaparasakit bagan pagbuhay kan mga Pilipino. Patutuuhan nindo, ibugtak nindo sa realidad. Nanganing manamitan kan mga Pilipino ang pinagsasabi nindong pagbabago, ang bagong Pilipinas. Taday man po totalmente nababago ang Pilipinas. Ang nababago sa tuya, nagpaparadakol ang utang. Yan po ang pagbabago sa Pilipinas. Pero so karahayan, so baga kauswagan kan mga namamanwa na Pilipino, mapakarayan buhay, mayo. Yan po ang hinahanap kan mga nagtitiyos na Pilipino. O digdi sana sa Bicol, grabe pala ang pag-abot sa mga mayong trabaho.
Nagluwas po sa SORBIC ang Philippine Statistics Authority. Kaya bako sana pong pagparaisipon da na ngaya madara kita sa mga abang sisiram, abang hahamis na tataramon kan sa tuyang mga leader. Pag-ieleksyon, iyo man giraray, ginagamit ang puder ang kwarta. Ay nan pagbabago dyan. Kita nagtutubod, may pagbabagoan Pilipinas, pero kita mismo mga Pilipino ang magbago. Yaon sa satuyang kamot ang pagbabago kana Pilipinas kung talagang gustong mabago. Pati ang satuyang mga pag-uugali, baguhon ta po. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Engineer Abelindon Toralio, ang samuya pong chief technician asinman si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.